pomparan ni amangboru nami. Hudok ma jo goarta angka pomparan ni amangboru tu Siranto Hutapea. Gabe, gabe, Nantulang. Jadi, naeng ari Selasa i sahat ma undanganmuna. Ndang ibaen manang na tulang manang na hulahula. Longang au. Alai laho do rohangku tu pikiranku. Siranto Hutapea do huboto ibebere nami si. Inna rohangku, atik na anakna do Ama ni Marali, ningku tu anggingku. I do, i do angkang, inna. Ningku, ndang adong na tinggal di bona pasogit anakkon ni amangboru nami. Jadi i ma jo taringot tusi. I do hami tulangmuna sian Aruan. Parjolo ma jo ala boru Tampunan do au, sipata perbe tu ho alai boru nami na hongkong. Na hansitan do ibana mabalu. Na pe naung matua ibana mabalu tu ngeri do. Alai ndang adong na so tarpatupatu hami. Tu ho sahali. Alai boru nami ma ho sahali, alai bebere nami. Bere na ulaon. Jadi saotik do dohonon nami, songon na nidok ni natuatua na mandok. Tu pahompu nami tahe, si Dolidoli. Nang dohonon tutu, sai humatop ma. Ro sirongkap ni tondimi to. Mangkilap ma inna sian na dao, manjou sian na jonok. Sahalakmu do. Sai gabe 11 ma ho tutu. Sai martinangi, marbinege ma Amanta na martua Debata, humatop ma ro ito sirongkap ni tondim. Ima tutu. Jadi, tu boru nami na mabalu. Ingkon tu Tuhan i do ho marsigantung. Ba, ingot ma, pajonok ma diri tu Tuhan i. Diajari na masa i do iba, boha. Gabe tamba jonok ma iba tu Tuhan i, molo dung on mabalu hape. Tuhan i pe tong tangihon do, tangiang i angka na mangido. Sai songon nidok ni situatua ma dohonon nami. Dua inna hau toras, batiang ni sopo di balian. Nasa na burju marnatoras, ingkon dapotan parsaulian. Jadi burju ma ho ito tu omakmu da. Di batu tutu. Ima ro hami hulahula. Dohonon nami ma tutu, prima pongki, bolu-bolu pansalongan. Sahat tu bontean, sahat do hapataru lae nami on. Pinganan paradian parsatongkinan i, sahat ma hita tu malo panggabean. Saluhutna. Lompang ni namboru. Molo ro itongku na tua di tu jalan. Itongku mate, lae, di lagu boru, inna. Wah, ningku, jika tu tano se. Dok au ito, dok au ito. Jadi di hamu saluhutna paribanku, edangku, eda, baongku siaritona. Eda, di hamu na dora au, dison do au SMP. Au 77, tamat ma au taon 81. Itu dilanjut ma tu taon 81. Dong, dong, au nangis ni da. Mancing roha, sudah terhadap. Hiot pinompar ni namborungku. Nibayang ma baoa bapakku, na laho ma i paribanku si Paris. Di tingki dison ma au SMP. Laho ma au mardilapak manggokhon halak bapakku tu Simanampang. Kelas 2 SMP dope au, mansai dao do sian Pasaritan tu pedalaman. Alai didongani Tuhan do tingki i. Hubereng do sude pangabanan ni amangborungku na inang. Jala dipercayai do au pada saat i maniop kunci di hepengna na godang tingki di terminal Simpang Opat. Dibasa do Tuhan. Jadi di ho anggingku, di sude hamu, ndang adong na hansit sian hamatean. Jolma marsiadu dosa mangolu. Alai i ma huroha dengganna, i ma tingkina panganan ni Tuhanta. Tu paribanhon, asi ma roha ni Tuhan di anakku, tu sada-sada i, nang di borunta. Tumudon anak, tumudon boru ma i tu joloan ni ari on anggi da. Songon i sian rek diparbisurgi Tuhan ma ibana, i ma anak pesantren Taiwan na. Diparbisurgi Tuhan ma ibana laho mangalului angka pangkaraman di ngolu-ngolu siganup ari i. Anggiat nian marhite arsak ni roha on anggi, dapot ma las ni roha tu joloan ni on. Jala songon i do saotik nai sidohononku di hamu angka paribanku. Mansai lungun do rohangku mamereng hamuna di angka parpinomparon, songon angka na nidok ni angka na mangkaholongi nangkiningan. Lungun do hita di sinadongan i dohot di angka pinompar i. Alai olat ni on sahat tu mangolu hita tu joloan ni ari on. On do sidohononku. Gomos ma hita martangiang. Jala girgir ma hita pajonokhon tu joro ni Tuhanta i. Mangido asi ni roha. Mangido angka pasupasu na godang. Songon na nidok ni parpsalmen i. Pasahat ma dirim tu Debata. Pajonok hamu ma tu Debata. Unang mandao hamu, molo hubereng parharoro ni angka paribanku di sini, na so adong be holong na rohangku. Ndang ro edangku si Rospita, ndang ro edangku si Winda, ndang ro edangku si Mutiara. Songon i angka anggingku paribanku ndang ro dope lalu. Lungun hian hulala ndang tarandungkon ahu, molo huandungkon nangkiningan marsahit ahu na rohangku. Jadi tu joloan ni ari on angka pariban. Tapajonok ma tu Tuhan i, marsaor ma hita di angka parngoluon siganup ari di angka masyarakat. Di sude na kalangan masyarakat, angka di dia angka partangiangan, angka di dia angka organisasi, tarapothon ma. Anggiat marhite i ro pasupasu na godang tu pinomparmu anggi da. Marga Tobing, Santarubi. Sigomgom do jujumuna. Nunga tampak hita tutu di pogu ni alaman on. Di ma na mangadopi pangke ni lae nami nang jumolo on. Sidohonon nami tu hamuna, pamoruon nami, lumobi ma tu ito. Songon na nidok ni ito nangkiningan, pajonok ito ma tu Debata. Asa anggiat dipasupasu Tuhan angka na di pingkiran ni roha ni ito. Lumobi ma angka na di roha ni tanganmu. Asa gabe pasupasu di partondion. Jadi di ito, sai anggiat ma antong didok Tuhanta di ito ganjang ni umur. Laho mandimu-dimu ninna bere nami on, lumobi ma pahompu i. Jadi di ito, sai dipasupasu Tuhan ma na di pingkiran ni ito. Jadi di bere nami sian songon nangkiningan dipaboa anggimuna tu hami loloan na pinasangapan. Manginta ma antong Debata dilehon di bere nami sirongkap ni tondi ni berengku. Asa anggiat dipasupasu Tuhan sirongkap ni tondimuna, lumobi ma dipasupasu Tuhan tondim. Asa tarida annon di pudian ni ari, di joloan ni ari, i ma di partinading ni laengkon. Unang di pudi bereng bere, ingkon na tu jolo do berengon ni bere. Boha pe nga bahenon ni bere tu ginjangan ni ari on. Jadi tu songon on pe hata sian hami, horas ma hami po. Songon lagu parserangan sian bere nami on, hamu jo di parserangan i, laos dihot damang ma, O Jerusalem. O Jerusalem. Jadi dung simpul on asa hula-hula nami, nampuna hela, jaman nami, nampuna tangga dais, dohot tulang boru. Ke sana. Jadi, ina masa kamu. Dison hami nuaeng tulangmuna Sibarani. I ma mangadopi ulaonta di sibagas sadari on, di na paborhat bere on tu tano paradianan parsatongkinan i. Ia bere on andorang di ngoluna sada halak na burju, jala nunga tung leleng naung marsahit-sahit. I ma huroha pangatur ni Tuhan. Jadi di ho berengku na mabalu, parrohaon hami na saleleng on mansai benget do ho paurus-urus bere on andorang di parsahitonna i. Diboan ho do tu dia tu dia marubat. Alai i ma huroha pangatur ni Tuhan. Borhat ma ibana nantoari sada mandapothon Tuhanna. Dipargogoi ma ho ate. Lam pagomos ma tangiangmu tu Amanta Debata. Asa anggiat lam dipargogoi ho laho parmudumuduhon angka pahompu on naung dibasabasahon ni Debata tu jolo. Benget ma ho. Molo halak na mabalu, molo benget di parbaluonna i, sai lam tamba do asi ni roha ni Debata marhitehite angka pasupasu na naeng sipasahatonna tu ho. Jadi tu bere niba, baoa, tu ho pahompu Benget ma ho mangula angka ulaonmu, burju ma ho. Baen ma na gabe ho mambaen las ni roha ni omakmon ni beberengkon. Haburjuhon ma mangula angka ulaonmu. Padao ma angka na so suman sian roham. Jala dohonon ma tu ho songon hata ni umpasa i. Mangorondang ma antong deme tuur ma, madabur deme saba. Torop maribur ma antong angka na torop i, marpinompari ma tu joloan on angka anak sasada. Asa marsibar ma antong songon ambalang, marrongkap songon tuak. Sai manggora ma antong sian na dao, mangkilap ma antong sian na jonok, na gabe sirongkap ni tondim. Asa dohonon ma tu hamu, nunga balga antong batu ni ruma, balga antong batu ni sopo. Nunga gabe bere niba on maranak marboru, gumabe ma antong hamu pomparan ni angka naposo tu joloan ni ari on. Tongtong ma hita jumolo mandok mauliate tu Tuhanta. Ala asi dohot holong ni rohana na mandongani hita di na mandalani ari-ari ni ngolunta on hita. Na marsiala ma i naung dialap Tuhanta ibebere nami sian tonga-tonga ni keluarga Hutapea. Jadi on do sidohonon nami tu bere nami. Sabar ma ho bere, bere. Pagomos martangiang tu Tuhan i. Asa anggiat tumibu tarapul roham di paninggalon ni ibebere nami. Tarlumobi tu pahompu nami si Andre. Pikiri manat-manat. Laos pikiri ma asa tor marrumah tangga ho ate. Pangido tu Tuhan i. Asa tor dipatudu na laho sirongkap ni tondim. Jadi pos rohanta, olo marpos roha tu Tuhan hita. Asa mida kan. Asa dohonon nami ma, balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe sari matua, gabean ma pomparan ni angka naposo. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu labuan. Leleng ma hita on mangolu, jala tongtong ma didongani Tuhan. Ima tutu. Dison rap jongjong do hami dohot hulahulanta, ima sian tulang Pagaraji. Mangihut ma hami dohot boru nasida, ima hami paribanmu. Dison parjolo mandok mauliate do hita tu Tuhanta pardenggan basa i, diala asi dohot holong ni rohana boi dope hita ima na padopadop bangke ni abang nami on nang bostang di tonga ni alaman on. Jadi holan otik do na boi hupasahat hami, ima hami son na jongjong sebagai borumuna, boru ni dison tu si Andre, so dohononku, burju ma ho, dongani ma uma i, jala huhut ma tong pikiri songon na nidokkon ni angka hulahulanta nangkaning tu angka ompung tulang. Jadi sai tibu ma ho dapotan rongkap ni tondim asa tamba las ni roha ni oma i tu joloan ni ari on. Songon i do binege tong sian angka cerita na dibangkakan on marubat manang na tu dia asa kira tibu kembali muse kesehatanna songon na biasa. Alai i do huroha, holong do roha ni Tuhan i dibandingkon hita. Jadi ikhlas ma angka martangiang tu Tuhan i asa di dung tu joloan ni ari on di parlao ni abang on sai tamba sehat muse kaka, tamba lancar muse rezeki. Ima hata na boi pasahat hami sian boru, ima pariban, botima. Huhata apalagi pason. Molo binereng do na saleleng on ito, dihophop ho do hinaon. Nga lobi-lobi ma 10 taon na marsahit. Alai ima pandok ni Tuhan. Apala diombas on ma hamalum ni sahitna. Jadi sidohononku tu ho, Nai Andre. Gomos ma ho martamiang tu Amanta Martua Debata. Asa Debata na mangajar-ajari ho di ulaon na naeng marudut tu si Andre on. Molo hubereng hami do apala diombas on, martua do hela on, ala ndang boi jongjong sanggul marata di atas simanjujungna. Apala ombas on. Disi hubereng hami ampang, ampang di jolo-jolo ma i panguhatan di pudi-pudi. Gabe hela on, gabe ma angka pomparan na pudi. Ima tutu. Marnatoras nang marompok. Setiap ari Senen jolo sian jabu do tu huta. Jadi unang ma lam burju ni roham, torus ma ho burju on asa anggiat pintaon ni ulaon parborhat ni bapa on mangkilap sian na dao, manjou sian na torop, sirongkap ni tondim tu joloan ni ari on. Asa marrongkap gabe ho, marrongkap las tu joloan ni ari on. Pangidoan. Torop ma na torop i, marpinompari ma anak sasada. Ima tutu. Asa nang pangidoan tu Amanta Martua Debata. Nunga godang na mangalean pasu-pasu tu hamu do hata gabe. Dung samarujung natorasmon. Asa nang pangidoan tutu tingko i girgir, bulung i rata-rata. Hata panggabean parhorasan saluhutna dipasauthon ma Amanta Martua Debata. Ima tutu. Jadi ma pe di hamu hasuhuton, hupasahat hami ma tu hamu asa songon na puas na di rohamuna i. Pangidoan Sarimatua. Dison ito ro do hami angka hulahula sian Pagaraji. Ima na paboahon na dohot do hami berdukacita di parborhat ni lae on. Sarupa do hita. Papagigaku lae ibotongku. Ba tapatulus ma rohanta tu Debata. Songon i ma nang lae on, sai anggiat ma dijalo di siamunna tapataru annon tu paradian parsatongkinan i. Di ho bere, pangidoan ni tulang, parhasohotan ma ho bere da. Asa anggiat adong dongan ni ibotongku, omakmu, tu joloan ni ari on. Ba ndang dohonon tutu ba, songon i ma di hamu angka amangboru nami, lae nami Hutapea. Mauliate godang ma di hamu, ala hubereng hami hamu, denggan do martiroan dohot botohon dohot berengkon. Nai pe puang. Anggia. Alana. Maliucak. Molo Tuhan bahatasa, mandok hatana ingkon saut, sai saut do i, sai saut do i, sai saut do i. Ndang be mabiar au disi mangalugahon soluki. Ai Tuhan, ai tung godang pe musuki, mangarorong soluki. Sai dao do i, sai dao do i. Antong marlojong do soluki tu labuhan na sonang. Ai so adong be dapotan susah i. Huros tusi nang pardalananki laho mandapothon sudo i. Sipata na lonong do au so haluga galumbang i. Tudia ma porusak i, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ditogutogu tanganki di dalan na sai laon i. Diparungkilon na susa tu Jesus haporusanki. Nang pe di dalan laho tu surgo, iring Jesus au disi. Saluhutna, tarlumobi di ho inang na marbalu, ndang pola dibaen ndang dohonon nami tu ho ate. Bereng ma, na ditinggal ho, na nahok ho, tinggal ho masa baru ho ate. Tu depan ma bereng, adong dope sisada nai, na so marhasohotan, anggiat ma tu bulan na di on. Dilehon Amanta Debata pasupasu ibana, asa marhilap sian na dao, manjou sian na jonok. Ditongos Amanta Debata mansorot pangitopina. Jadi songon dokkon ni angka hata na tuatua nangkiningan memang. Hata ni na tuatua do na mandok, pinsur baen na dalu, tampak baen na suan. Guru godang baen na pasupasu tu na mabalu. Asal ma denggan ibana marhata ni Tuhan ate. Jadi i do sidohonon nami tu ho inang. Molo sian hami kepala ni Ompunta Raja Hutapea. Jadi nuaeng pe di ulaonta sadari on, nunga tiur songon ari, rondang songon bulan. Tu tiona songon matamata ni mual, asa lallat huhut, lallat na tuba, na mengkek tong na marungut-ungut. Sude do hita marlas ni roha. Ima tutu. Asa tingki on tutu di hamu bona ni hasuhuton, nunga ris songon na malabur, jojor songon na manuani, mangalehon hata panggabean parhorasan tu hamu bona ni hasuhuton, pampuhononton ma hata na uli dohot hata na denggan tu hamu, asa turtu inna duhur tio-tio songon dokkon ni lote. Hata panggabean parhorasan naung sahat tu hamu, unang ma muba antong, jala unang ma antong mose. Ima tutu. Asa tingko ma antong inggir-inggir, bulung nai rata-rata, nunga manggabe sude angka amanta raja dohot inanta soripada, sai pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. Ima tutu. Asa tingko ma antong di ampamu tu di abaramu, jala jujung di simanjujungmu. Asa naung 17 ma jumadihon 18. Hata panggabean parhorasan naung sahat tu hamu, amponmuna ma antong hot martonga ni jabu. Nuaeng pe amang hasuhuton, ampu hamu ma na uli, parharoro hamu ma na denggan. Parjolo. Di ari sadari on, di hamu saluhutna raja ni partubuan nami, raja ni hulahula nami, dohot songon i nang raja Banjar. Sude pambahenanmuna na denggan ndang tarbalushon i. Tumang angka Debata ma mangalusi tu ahu marlipat ganda. Nuaeng pe hata pangampun-ampunon nami ma hata na uli, ampunon nami ma hata na denggan. Tinggal ris hamu songon na manabu. Jojor songon na manuani. Di na pasahathon hata na uli hata na denggan tu hami bona na hasuhuton. Asa anggiat ma tutu ampu di ampuon nami. Buat di abara nami. Jala jujung di simanjujung nami. Asa tutu ma inna duhut di oto ni lote. Panggabean dohot hata parhorasan hata na uli hata na denggan. Sai unang ma tung muba, unang ma mose. Asa nang 17 jumadi 18. Panggabean parhorasan nang pinasahat ni amanta raja dohot inanta soripada. Ampuon nami ma i hot jomuk martonga ni jabu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata sian pangampuon sian hami bona ni hasuhuton. Nuaeng pe mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang hita. Idia nangkiningan. Parumaen, parumaen. Sekalian, sekalian hita masuk tu jabu. Oke. Tong ma i Budi, di belakang lah nanti, di belakang. Bantu. Godang, mandok turut berdukacita keluarga, tarlumobi tu inang, manarihon hata na ringkot pardalanan ni ngolumu. Songon na somal di tonga-tonga ni hurianta, songon ganti imana i manang tangkas bunga, adong do dibahen tu hurianta dana sosial tu hamuna na marhabot ni roha. Inang, ndang sadia i, alai tangiang ni hurianta do i tu hamuna keluarga di partingkian ni damang on. Pos roha, otik so sadia, godang ma pinasuna tu hamuna. Partingkian on pinasahat ma sada dipasahat sintua lingkungan. Ia, tauduti ma muse ulaonta, tapuji Tuhanta marhite Jolma ingkon mate, ingkon magosi. Ingkon mate asa tung denggan muse. Na mangolu ingkon mate, asa tung denggan muse. Bangke jala ingkon do malangke. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Sogot bangkit i tu hasangaponna i. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Ahu na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana, jala ndang mate be ibana ro di saleleng-lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami. Jala dipangolu Ho do Ibana asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami. Sai ajari jala apuli ma hami asa unang mandele hami ala naung dijou Ho dongannami on. Patogu ma haporseaonnami jala pabenget ma rohanami mangkirim di hangoluan sogot. Asa unang mangandungi hami songon sipelebegu na so marpangkirimon i. Sai taiti ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangapul, jala Ho do haposannami. Na marsigantung tu Ho do hami sahat ro di hasusuda ni bohalnami. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria na hinaholongan, di bagasan goar ni Jesus Kristus, andorang tatutup batam ni amang na burju on, jala tapataru tu inganan parsatongkinan i, denggan jala mansai uli parjolo sahali rap ma hita manjangkon hata ni Debata. Asa di bagasan hata ni Debata hita saluhutna, di na laho manutup batam ni amang na burju on jala tapataru tu inganan parsatongkinan i. Hata ni Debata i ma sian Jesaya 41 ayat 10, songon on ma hatana. Unang ho mabiar, ai Ahu do donganmu. Unang ho biahaton, ai Ahu do Debatam. Ahu margogoihon ho, huhut mangurupi ho, huhut maniopi ho, marhitehite siamun ni hatigoranku. Di dalam bahasa Indonesia, jangan takut sebab Aku menyertaimu, jangan cemas sebab Aku Allahmu. Engkau akan Kuteguhkan dan Kutolong, Kutuntun dengan tangan-Ku yang jaya. Demikian pembacaan Alkitab. Huria na hinaholongan, di bagasan goar ni Jesus Kristus, tarlumobi di keluarga nami na marhabot ni roha di inang na manjangkon parsirangan ala ni hamatean. Hata ni Debata di na laho patoguhon haporseaonmuna, di na laho manguduti pardalanan ngolumuna tu joloan ni ari on, na parjolo sahali, didokkon hata ni Debata, unang ho mabiar. Na paduahon, unang ho biahaton. Na patoluhon, didokkon hata ni Debata tu hita, i ma taringot dipargogoi, diurupi, ditiopi Debata do keluarga nami di apala tingki on di bagasan hatigoran na sian Debata. I do umbahen, ala hata ni Debata patoguhon haporseaonmuna asa unang mabiar, asa unang biahaton, i do umbahen marhite parsaoranta di pogu ni alaman on, lam tapajonok ma roha dohot pingkiranta, lam tapajonok ma saluhutna na adong di daging dohot tondinta on, i ma tu adopan ni Debata, asa boi lam margogo huaso ni Debata di bagasan parsaoranmuna tu joloan ni ari on. Debata marhite nomor 335 ayat 1. Loas ahu asa laho tu Jesusku tu na dao. Loas ahu asa laho tu Jesusku tu na dao. Mandapothon Debatangku asa di lambungna ahu, asa di lambungna ahu. Ai malum do rohangku mandapothon Debatangku asa di lambungna, asa di lambungna. Ditutup ma marende hita sian Buku Ende nomor 195. Holong do roha ni Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Holong do roha ni Debatangku, holong do rohana tongtong di ahu. Marhite Jesus Anakna i. Ai di batu parualuaonku, ai di Jesus Anakna i. Pindah, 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 sabar iba. Pindah, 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 pindah. Iya, oke. Oke, kepala wae. Manangis. Bujur, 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 bujur. Terus. Oh, terus, Mak. Tijo, tahan. Tahan, as, tangan, tangan, tangan. Oke. Mereng, mereng. Di nomor 336. Sonang ma modom, sonang ma modom ho na martua i, na maradia sian ulaon i. Sonang ma modom ho na martua i, na maradia sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Amen. Marende hita. Hehe do, hehe do. Hehe do muse pamatangkon sian tano manon. Suang mangolu bahen ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya. Haleluya. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i olat ni on, olo ninna Tondi i, asa maradia nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon Tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami. Molo hubolus hami rura ni linggoman ni hamatean i, asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Rap mandok ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia, na mandongani hamu saluhutna. Amen. Pinasahat ma tu hita saluhutna di na laho mandabu tano di bagasan hata ni Debata. Sai masipaidaan do na porsea i, dung sahat belantana tu hasonangan i, tu hasonangan i. Geser hamu ma, geser hamu. Inang, boru, geser hamu ma, geser hamu. Tuhan, rade ma baen ingananki. Nang pe naung hudai hubolus hamoraon hagabeon, songon ombun na mamolus, sude do tinggal ambolon. Aha ma tarboan au, lobi sian ulos i.